Wybory zostały sfałszowane. My z bratem walczyliśmy i zwyciężyliśmy. Pod Tobrukiem o wał Międzyszyński, Pomorski, Monte Cassino. I dziś my tu protestujemy, bo wybory zostały sfałszowane. I wszyscy niezadowoleni, jak okiem sięgnę, jest was kilkaset miliardów. Kilkaset miliardów prawdziwych Polaków przyszło tu zaprotestować przeciwko demokracji. Bo jak nie ma demokracji, to nie ma obywateli. I kiedy dojdziemy do władzy, rozliczymy tych steroryzowanych sędziów, którzy pozwolili na to, że myśmy dzisiaj wygrali te wybory. Wygraliśmy wybory, które zostały sfałszowane. I nie będzie demokracji. I nikt nam nie powie, że białe jest białe, a czarne jest czarne. Nikt nam nie powie, że nie może być Polski suwerennej, a jest kondominium polsko-rosyjskie. Nikt nam nie powie, że nie możemy protestować przeciwko tej demokracji. Będziemy walczyć o Polskę, żebyśmy mogli objąć władzę, bo Polska musi być znów suwerenna. Musi być suwerenną Polską. Musi być suwerenna. A będzie suwerenna, jak PiS dojdzie do władzy i rozliczy ich wszystkich po kolei. Po kolei. Stoimy tutaj dzisiaj, w tym historycznym miejscu, gdzie ja z bratem wygraliśmy. Wygraliśmy. Wszyscy Polacy wygrali w Powstaniu Warszawskim. Pod Tobrukiem. Ale przede wszystkim wygraliśmy pod Grunwaldem. Ja z bratem wygraliśmy pod Grunwaldem. I o taką Polskę będziemy walczyli. Polskę suwerenną. A wybory zostały sfałszowane. I nie ma demokracji. Nie ma demokracji bez prawa i sprawiedliwości. I nikt nam nie powie, że białe jest białe, a czarne jest czarne. Zdrajcy, zdrajcy są dziś gorsi od komunistów. Nie podpisałem lojalki, nie chcieli, żebym podpisał lojalkę. Mówili mi, panie Jarosławie, pan jest największym opozycjonistą wszechświata. Pan nie musisz podpisywać lojalki. I nie podpisałem lojalki. I my dziś stoimy tutaj, gdzie stało ZOMO, gdzie nie stało ZOMO, a mogło stać ZOMO. Nie będziemy stali tam, gdzie stało ZOMO, bo my będziemy maszerowali. Będziemy maszerowali przed siebie, żeby wygrać tę Polskę. I może nawet przejdziemy tam, gdzie stało ZOMO, ale tylko na chwileczkę. A potem pójdziemy dalej troszeczkę i dalej, jeszcze dalej, dalej, dalej. Pójdziemy.